manière les choses en disant voilà. Kubgabo baravuga bati ntidushaka ibyo biganiro yego ntidushaka ibyo biganiro byo muri ubu buryo yego ibyo biganiro ntitubishaka icyo dushaka ni ibiganiro hagati y'abanyekongo bose bahagurukiye kwamagana iri hohoterwa. Ikintu kimwe gusa nsaba abo bavuga ko bashaka ibiganiro ni ukubanza kwamagana uwahohotera, kumuvuga ku mugaragaro no kumwamagana. Iyo babikoze nibwo tuvuga ko ari bwo bakunda igihugu, bashobora guhaguruka ku ruhande rwacu tukaganira, tukagirana ibiganiro. Ntituganira n'intumwa z'abatera igihugu, abahohotera, kuko iyo bageze ku meza y'ibiganiro bavuga gusa ku nyungu z'abahohotera, ntibavuga na rimwe ku nyungu z'abanyekongo. Nta na kimwe kiba kigamije kireba abanyekongo. Ibintu byose bigaruka gusa ku nyungu zabo. Ese nabivuga nte? Ese nabisobanura nte? Ibyo rero ndabivuzeho ntibizongera kubaho, keretse nibanyica, keretse nibanyigizayo bakanyica. Ariko igihe cyose nkiriho ibyo ntibizongera kubaho, ntibizongera kubaho ibyo ari byo byose byabaye. Mu buseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Kongo, imirwano ikomeye irakomeje muri Sud Kivu. Ni mu gihe kandi kuri uyu munsi wa gatanu w'indwi ku igenekerezo rya 30/2026 nabwo urugamba rukomeye rurakomeje mu bice byo muri Ho Plateau ndetse na Sange no mu bice byegereye neza Uvira. Urugamba rwakomeye. Hagati aho rero andi makuru akomeye aravuga ko muri Shabunda, aha ni muri Sud Kivu, imyigaragambyo irakomeye, aho perezida wa societe civile wa Shabunda agira ati turasaba inama y'umutekano na guverinora y'intara gusaba abazarendo bose guhagarika kujya ku rugamba. Tuzagumisha Bunda gusa hamwe tugumane na Fardc na polisi n'inzego z'umutekano. Ibi turaza kubiramvura turebe uko bihagaze. Turaza kandi kubabwira ko iwari kare intambara irakomeye hagati ya Fardc ndetse na M23. Uko bigaragara ahitwa Chankiro abaturage bahunze ku bwinshi bijyanye n'imirwano ikomeye. Aha ni muri groupement ya Kisimba muri territoire ya Warikare mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Ni mu gihe kandi andi makuru akomeye aragahinda gakomeye ku mpunzi z'abanyekongo mu nkambi i Burundi. Turaza kureba uko bihagaze. No mu kare turabwira ko General Kenero Gabamozi yaciye bugufi asaba imbabazi Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hagati aho Perezida w'inama y'abaminisitiri ya Togo Flore Esonzima Ganzabe yageze mu Rwanda mw'ijoro ryo ku itariki 29 z'ukwezi kwa mbere 2026. Uyu rero ari mu ruzinduko mu Rwanda yakiriwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Olivier Jean Patrick Nduhungirehe. Nk'uko rero bigaragara turaza kureba byinshi ku bijyanye n'uruzinduko mu Rwanda. Hagati aho Perezida Son Excellence Kisekedi Chilombo ku gicamunsi cyo kuwa kane yakiriye ku ngoro ye Palais de la Nation abunzi ba Afrika yunze ubumwe mu rwego rwa gahunda zikomeye za diplomasi zo guteza imbere amahoro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo no mu karere k'ibiyaga bigari. Ibiganiro byibanze ku bikorwa by'abunzi bigamije kugaruka ku makimbirane. Turaza kureba rero byinshi kubikomeje kugenda bigaragara ndetse n'ibiri kugenda biba. Turaza kubabwira ibyagaragaye mu mashusho yashyizwe ku karubanda agaragaza ihohoterwa rikomeye rikorerwa abanyamurenge mu mujyi wa Kinshasa. Ibiro ndetse n'ibindi nibyo tugiye kugarukaho mu buryo burambuye. Tubahaye ikaze muri aya makuru. Uwo dukurikiye bwa mbere kandi sabone ntuzongere gucika ukundi n'amakuru ndetse n'ibindi biganiro tubashyikiriza ngaha. Hano rero tubashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano, politique, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Uwo dukurikiye bwa mbere usyonde sabone ntuzongere gucika ukundi n'amakuru ndetse n'ibindi biganiro tugenda tubagezaho. Reka duhere rero ku nkuru ikomeje
kugenda igaruka igaragaza uburyo ki mama 23 yaba yagambaniye abo kwa Kisekedi. Ni umugabo witwa Ibarki wari inshuti ya Kisekedi, kuri ubu yamaze kwiyunga na AFC. Amakuru ari guturuka muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo aremeza ko Jean-Claude Ibaryenki wari umuntu wa hafi ya Perezida Kisekedi Chilombo, akaraba inshuti ye yamaze kumutera umugongo yerekeza muri AFC M23. Amakuru avuga ko uyu mugabo ari Igoma mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru kuva mu minsi mike ishize. Uyu Claude Ibaranki uvuka mu ntara ya Bandundu asanzwe ari perezida w'ishyaka ryitwa Réveillé Populaire cyangwa Ripopo, riri mu yagize mu mwamwe mashyaka agize ihuriro Union Sacrée pour la Nation, rikubiyemo amashyaka ashyigikiye ubutegetsi bwa Chilombo. Ripopo rero ya Ibaryanki iby'umwihariko niyo iturukamo Minisitiri w'Urubyiruko wa Congo Kinshasa Grace Kutino. Kuri ubu ntabwo rero AFC iratangaza ku mugaragaro niba Claude Ibaranki yaba yamaze kuwihuza nayo, gusa amakuru aravuga ko uyu mutwe watangiye gutegura inshingano ugomba kumuha mu minsi iri imbere nyuma yo kugira ibiganiro bagiranye nawe. Uyu mugabo kandi yahoze ari umuyobozi w'urwego rw'igihugu rushinzwe kugenzura amasezerano ndetse akaba n'intumwa y'icyubahiro Perezida Kisekedi Chilombo. Kuri ubu rero turakomeza dukurikirane ibijyanye n'iby'uyu mugabo biri kugenda bivugwa. Hagati aho inkuru y'inshamugongo yo ihari nuko muri Sange harashwe igisasa, aho bivuga ko abarenga 7 bamaze guhitanwa n'ingaruka z'ibikomere bakuye mu iturika ry'iki gisaso. Abo ku ruhande rwa Kisekedi bari gushinje mu 23 ko ariyo yaba yarashe iki gisasu cyahitanye abantu muri Sange. Kugeza ubu rero mama 3 nta kiratanga nk'ibisobanuro bijyanye n'iki gisasu cyarashwe muri ibi bice. Reka rero dukomeze n'ubundi tukiri hano hafi tubabwire ko muri Shabunda ho zabaye bibi cyane, aho rero kuva mu ntango zindwi turimo umujyi wa Shabunda uherereye muri teritwari ya Shabunda mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo uri mu myigaragambyo rusange y'abaturage bamagana umutekano muke, ihohoterwa rikomeje kugaragara ndetse no gusaba abarwanyi b'abazarendo ko bavanwa muri uyu mujyi. Iyi ni imyigaragambyo yatanguwe ku wa kabiri hari ku igenekerezo rya 27 Nzero, ikaba rero yarateguwe ku busabe bwa societe civile ya Shabunda nyuma y'ibikorwa by'ihohoterwa n'ubugizi bwa nabi bizagiye bigaragara mu mujyi wa Shabunda no mu nkengero zawo, bigakekwa ko ubikorwa n'abantu bivuga ko ari abazarendo bari muri aka gace. Umujyi ukaba rero wamaze kuba wagaragaramo guhagarara ndetse n'ubuzima bukaba butari gukomeza nk'uko byari bisanzwe. Kuva ku wa mbere w'indwi turimo dusozera, Shabunda isa niyahindutse umujyi utari mu buzima bwiza kuko ibikorwa by'ubuzima busanzwe byarahagaze burundu. Amashuri, amasoko, amaduka n'ingendo z'imodoka ntabwo birongera gusubukurwa. Ibintu byagize ingaruka zikomeye ku mibereho y'abaturage. Umwe rero mu baturage wari uri muri iyi myigaragambyo muri uyu mujyi yagize ati amaduka, amasoko n'utundi turimo twakoraga byarafunzwe, nta modoka zigenda, nta bikorwa by'ubucuruzi biri kuba, ubuzima bwarahagaze. Undi muturage yavuze ko gufunga amashuri bikomeje guteza impungenge zikomeye cyane cyane ku mashuri kuko bari mu bihe by'ibizami. Ati amashuri amaze iminsi 4 afunze, ibi birabangamira cyane imyigire y'abana bacu, cyane cyane abanyeshuri mu mashuri yisumbuye bari mu bizamini bya mbere. Perezida wa societe civile ya Shabunda witwa Bwana Isaac Rashidi yatangaje ko imyigaragambyo yashyizweho mu rwego rwo kugaragaza umujinya n'umunaniro w'abaturage batewe n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikomeje gukorwa. Ati twatangiye uyu munsi mu mujyi dukora imyigaragambyo Shabunda kuko abaturage barambiwe ibyaha bikorerwa bamwe mu biyita abazarendo. Turavuga gutega imihanda, kwambura abaturage ab'abanyamahoro amafaranga ku ngufu n'ihohoterwa n'ubwicanyi bikomeje kwiyongera. Bwana Rashidi yanongeyeho ko ku wa gatanu ushize habaye amakimbirane akomeye hagati y'abazarendo n'abaturage hitanye abantu 4 barimo abasivili 3 hakiyongeraho n'abandi benshi bakomerekejwe.
amakuru yatumye impungenge ziyongera mu baturage bituma barushaho gusaba ko habaho ingamba zihuse zo kugarura umutekano n'ituze mu mujyi, gusaba ko wazarendo bajya ku rugamba. Perezida wa societe civile ya Shabunda yasabye inama y'umutekano n'ubuyobozi bw'intara Kivu y'Amajyepfo gufata icyemezo gikomeye cyo kohereza abazarendo bose bari mu mujyi ku rugamba wo gukora ibikorwa bibangamira abaturage mu mujyi. Yagize ati, turasaba ko abazarendo bose bari muri Shabunda bajyanwa ku rugamba, mu mujyi hagasigara gusa Fardc na polisi y'igihugu n'izindi nzego z'umutekano zemewe n'abaturage. Ni mu gihe rero asaba ko basubira muri ibi bice, aho societe civile yasabye kandi ko abayobozi b'ikigo gishinzwe kwirwanaho radi kigira uruhare rufatika mu gusubiza umutekano mu maboko y'inzego zemewe no guhagarika ibikorwa by'imitwe yitwaje intwaro ikorera mu mujyi mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Abaturage baravuga ko bazakomeza imyigaragambyo kugeza igihe bazabonera igisubizo gifatika bigafasha gusubizaho umutekano n'amahoro muri ibi bice, nk'uko rero bamwe bakomeje kugenda babigaragaza ndetse banabivuga, bakavuga ko ibi bidakwiye, bakavuga ko bigomba kuba byahita bihagarara. Reka dukomeze amakuru yacu tujye muri warikare tubabwire izi mirwano ikomeye ikomeje kugenda iba. Kuva kuwa kane ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa mbere 2026 hari kuba imirwano ikomeye cyane cyane hagati ya AFC n'ingabo za leta iharanira demokarasi ya Kongo Fardc ziri gufatanya n'abazarendo hamwe na bamwe mu bahoze mu mitwe yitwaje intwaro mu gace kitwa Kacinkiro kari muri groupement ya Kisimba ani muri territoire ya Warikare mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Nkuko amakuru aturuka mu nzego z'ubuyobozi bw'ibanze n'abaturage batuye abivuga, iyi mirwano yatangiye ahagana saa 8 z'amanywa ubwo abarwanyi ba AFC baturukaga mu gace ka Mpeti bagabaga igitero gikomeye ku birindiro by'ingabo za leta zari zifite aho zigenzura muri aka gace. Abaturage baravuga ibi mu gihe gito humvikanye urusaku rw'amasasu byaraswaga hifashishijwe intwaro ziremereye n'iziciriritse, ibintu byateje ubwoba bwinshi n'akajagari mu baturage bari aho ngaho n'abandi bakiri mu mirima yabo n'ahandi. Bavuga ko ibintu bitoroshye. Umwe yagize ati, twumvishe ibisasu bikomeye biturika impande zose, abantu bose bariruka, nta n'umwe wamenye aho ajya, abana barariraga, abagore baratakambaga. Umwe mu baturage bayitwa Kacinkiro yatangaje ko ibintu bitoroshye, abwira umunyamakuru ko urugamba rwahungabanyije byinshi. Nyuma y'amasaha agera kuri 2 y'imirwano ikaze, ingabo za leta FARDC n'abafatanyabikorwa bazo bashoboye guhangana n'icyo gitero bikarangira inyeshyamba za AFC zisubiye inyuma zerekeza mu gace ka Mpeti n'ahitwa Bunakindi, aho bivugwa ko zafashe indi myanya yazo. Nubwo igitero kirukanwe cyagize ingaruka ku baturage zabaye zikomeye, amakuru ari guturuka mu itsinda rya Kisimba aravuga ko abaturage benshi bahunze ingo zabo, bamwe bahungira mu mashyamba no mu misozi iri hafi aho bari guhura n'ibibazo bikomeye by'imibereho birimo imvura nyinshi, ubukonje, inzara ndetse n'indwara. Abantu barimo kwirirwa mu mashyamba, nta mahema, nta biribwa, abana bahagaze mu bibazo bikomeye, ubuzima buragoranye, umutekano muke ukomeje kwiyongera, bikaba rero biri guteza ibibazo bikomeye byongera ku byari bisanzwe muri ibi bice, nk'uko rero abariyo barimo barabitangaza. Dukomeje page y'amakuru yacu, reka duhite tujya kubiri kugenda bitangazwa ku bubanyi n'amakungu. Tubabwire ko Perezida Ganza Gabe yageze mu Rwanda. Ganza Gabe uri mu ruzinduko mu Rwanda yakiriwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Ambasaderi Jean Patrick Olivier Nduhungirehe. Itangazo ryashyizwe ku rubuga rwa X na Minisitiri y'Ububanyi n'Amahanga ryagiraga riti, kuri uyu mugoroba Perezida w'inama y'abaminisitiri ya Togo Floro Enzonzima Ganza Gabe yageze i Kigali mu ruzinduko ajemo, yakiriwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga. Inshuro nyinshi Perezida Ganza Gabe akunze kugendera u Rwanda, aho rero no mu kwezi kwa 4 2025 nibwo Perezida Kagame yakiriye Perezida Ganza Gabe wari uherutse gushyirwaho n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe Union Africaine nk'umuhuza ku bibazo byo muri Burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. N'uruzinduko rwari rugamije gushimangira ubushake bwa Ganza Gabe mu gukorana n'abandi bafatanyabikorwa mu gushaka igisubizo kirambye ku makimbirane ari hagati y'u Rwanda na Kongo.
icyo yo baganiriye ku ntambwe imaze guterwa mu biganiro by'akarere bigamije gushakira amahoro arambye aka karere. Ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa gatatu 2025 nibwo ibiro by'umukuru w'igihugu wa Angola byatangajwe ko Perezida João Lourenço atakiri umuhuza mu bibazo bya Kongo n'u Rwanda, ahubwo agiye gushyira imbaraga muri gahunda zireba umugabane wose aho kwita ku karere kamwe. Nyuma Perezida João Lourenço yagejeje ku bayobozi b'umuryango w'ubumwe bwa Afurika dosiye ya Ganzagabe nk'uwari umukandida ku mwanya w'ubuhuza, barayisuzuma. Maze mu ntangiriro z'ukwezi kwa kane kwa 2025 Union Africaine yagaragaje ko iki cyifuzo cya João Lourenço wa Angola ko Ganzagabe amusimbura ku mwanya w'umukuru ku mwanya umuhuza mu biganiro bihuza u Rwanda na Kongo. Ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa kane 2025 inteko rusange ya Union Africaine yagize uyu Ganzagabe bidasubirwaho umuhuza uzafasha u Rwanda na Kongo mu gukemura amakimbirane bafitanye. Ganzagabe yakunze gusura u Rwanda inshuro nyinshi ahaganirwa ku ngingo zitandukanye zirimo ibijyanye n'umutekano n'ubufatanye hagati y'ibihugu bya Afurika. No mu kwezi kwa mbere kwa 2025 Perezida Ganzagabe nabwo yari i Kigali mu ruzinduko rw'akazi rw'iminsi 2 mu Rwanda, bemeranya ku ishusho yo guteza imbere imikoranire y'ibihugu byombi. Muri iyi myaka ishize umubano w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo warazambye biturutse ku ntambara iri kubera mu burasirazuba bwa Kongo, aho Kinshasa ishinja gufasha ihuriro AFC rukagaragaza ko ruri kwihuza inshingano zayo zo kubanisha abanyekongo, ahubwo ikagira uruhare mu kubica no kubagirira nabi. U Rwanda narwo rurashinja Kongo gufasha no gukorana n'umutwe w'iterabwoba wa FDLR ugizwe n'abagize uruhare rukomeye muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994, ubu ugifite n'umugambi wo kuba wahungabanya umutekano w'u Rwanda. Mu minsi ishize Union Africaine yagabanyije inshingano abahuza b'abanyafrika mu makimbirane yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Icyemezo cyo kugabanya abahuza inshingano cyo kubagabanyiriza inshingano cyafatiwe mu nama yiga ku mutekano w'uburasirazuba bwa Kongo yahurije abafatanyabikorwa mu mujyi wa Lome muri Togo kuva ku itariki ya 16 kugeza ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa mbere 2026. Ku ruhembe rw'ubuhuza buriho Perezida w'inama y'Aminisitiri ya Togo Florent Enzonzima, Ganzagabe imirimo y'ubuhuza azajya yifashwamo n'itsinda ryo muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'ibiro bye, nk'uko rero bigaragara muri gahunda zateguwe zijyanye n'iyi gahunda, nk'uko bigaragara mu nyandiko twagerageje gucishamo amaso. Reka rero duhite dukomeza amakuru yacu n'ubundi tujye i Kinshasa, aho Perezida Kisekedi nawe n'ubundi yakiriye itsinda, akaba rero ari intumwa z'akanama k'abunzi ba Afurika yunze ubumwe mu rwego rwo kugira ngo gahunda zikomeje za diplomasi zo guteza imbere amahoro muri Kongo no mu karere k'ibiyaga bigari n'ibiganiro byibanze ku bikorwa by'ubunzi bigamije guhagarika amakimbirane cyane cyane mu burasirazuba bw'igihugu bibashe kuba byagerwaho. Ni Madame Sahle-Work Zewde wahoze ari Perezida wa Ethiopia yagize ati, turi mu ruzinduko tuzatega amatwi abantu bose turebe icyakorwa kugira ngo imibereho myiza y'abaturage bababaye mu myaka cyane ibarirwa muri za mirongo twibagiwe kwinyuma y'ibyo byose hari imibabaro y'abaturage igomba guhagarikwa. Ni mu gihe kandi nk'uko byatangajwe na Perezida wa Kongo Kisekedi yashimye umuhate w'abafatanyabikorwa kandi ashimangira ko yiyemeje guharanira amahoro arambye, kandi agaragaza ko uburasirazuba bwa Kongo ndetse ashimangira ko umutekano w'akarere hakurikijwe imihigo impande zombi ziyemeje nk'uko rero bigaragara kandi bikomeje kugenda bimera. Nk'uko rero byatangajwe na Presidence ya Kongo, Kisekedi yashimye umuhati
w'abafatanyabikorwa kandi ashimangira ko yemeje guharanira amahoro arambye kandi agaragaza ko uburasirazuba bwa Kongo ndetse anashimangira umutekano w'akarere ko ugomba kugerwaho byanze bikunze. Muri izi ntumwa zakiriwe na Perezida Kisekedi harimo Olusegun Obasanjo wahoze ari perezida wa Nigeria ndetse na Sahle-Work Zewde wahoze ari perezida wa Ethiopia, Mongwetsi Elike Kabitswe Masisi wahoze ari perezida wa Botswana, Catherine Samba Panza wahoze ari perezida wa Repubulika Centrafrica, Yokori Koko Johnson minisitiri wa Togo uhagarariye umuhuza Perezida Florent Nganzagabe uri Kigali, Ambasaderi Akoko Mawata Madoti uhagarariye komisiyo ya Afrika yunze ubumwe. Biteganyijwe kandi ko aba bazagera i Kigali bakagera i Bujumbura ndetse ni Kampala mu rwego rwo kugira ngo babashe gushaka uburyo ki ibibazo byarangira, gushaka uburyo ki ibintu bizasubira mu buryo. Hagati aho rero kuri ubu agahinda ni kose. Kuva mu ntangiriro z'ukwezi kwa 12 2025 ibihumbi by'abanyekongo bahunze imirwano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakomeje kwambuka imipaka bashaka ubuhungiro mu gihugu cy'u Burundi. Mu nkambi nyinshi zakiriye impunzi nk'inkambi yitwa Busumi iherereye muri komine Ruyigi mu ntara ya Buhumuza niyo igaragaza cyane ubukana bw'ikibazo cy'ikiremwa muntu gihari nkuko byemezwa n'imiryango mpuzamahanga itandukanye irimo UNICEF. Iyi nkambi iri mu bibazo bikomeye by'imibereho n'ubuzima bw'abayigana. Mu by'ukuri inkambi yitwa Basuma yari yarashyizweho kuba ikigo cy'inzibacyuho cyihutirwa, ariko kuri ubu imaze kwakira impunzi zirenga 70,000, benshi muri zo bakaba ari abagore n'abana. Ibikorwa remezo bihari ntibihagije na gato kuko byarengeje ubushobozi bwabyo ku rwego rukabije, bigateza imibereho mibi n'ingaruka zikomeye ku buzima bw'abantu. Impunzi zibura amacumbi akwiye, ibikoresho by'isuku bihagije, umubare muto w'ubwiherero utera ibyago bikomeye zo kwandura indwara zituruka ku mazi mabi, kugira ubucushike bukabije, ibura ry'amazi meza zorohereza bamwe mu kuba indwara ziri kugenda zikwirakwira. Nubwo rero imiryango y'ubutabazi ikomeje kugerageza kongera serivisi z'ubuvuzi, amaze gutangwa inkuru y'impunzi zikomeje kugenda zitanwa n'ibibazo bituruka ku isuku nke nk'uko bigaragara. Byose rero bikaba bijyanye n'uko ibintu bitameze neza. Dusoza amakuru reka tubabwire ko umugaba mukuru w'ingabo za Uganda UPDF General Muhoozi Kainerugaba yasabye imbabazi Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yo kwishinja mu butumwa yashyize ku rubuga rwa X gufasha umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobi Wine wari umaze iminsi avugwa ko yaburiwe irengero. Mu butumwa yasohoye nyuma y'igihe gito ashyize ahagaragara ayo magambo, General Kainerugaba yagize ati: ndashaka gusaba imbabazi inshuti zacu zikomeye za Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku butumwa nashyize mbeho mbere nkabusiba. Nari nahawe amakuru atariyo, navuganye na ambasaderi wa Amerika muri Uganda kandi ubu byose bimeze neza. Ibiro bikaba bibaye nyuma yuko yari yatangaje ko PDF ihagaritse ubufatanye bwose na ambasade ya Amerika i Kampala, ayishinja kugira uruhare mu guhisha Bobi Wine wari wahungiye ahantu hatazwi nyuma y'amatora yabaye ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa mbere. Icyo gihe Kainerugaba yari yanavuze ko icyemezo cy'abarega n'ubufatanye mu bikorwa by'umutekano byo muri Somalia, aho Uganda ifatanya n'ingabo nyinshi mu butumwa mpuzamahanga bwo kurwanya imitwe y'iterabwoba. Bobi Wine umuyobozi w'ishyaka NUP cyangwa National Unity Platform yari yaramaganye byimazeyo ibyavuye mu matora yita ubujura bweruye, anavuga ko ingabo zagabye igitero mu rugo rwe zigamije kumufata, bituma ahitamo kwihisha kugira ngo arinde ubuzima bwe. General Muhoozi Kainerugaba azwiho gutangaza ibitekerezo bikakaye ku mbuga nkoranyambaga, asanzwe afatwa na benshi nk'ushobora kuzazungura se ku butegetsi Perezida Yoweri Kaguta Museveni ufite imyaka 81 umaze imyaka irenga 40 ayobora Uganda, akaba yerutse gutsinda amatora ya 7. Ni n'ukuri dusoje ngaha turashyikiriza amakuru atosuye abarabana n'umutekano, politike, ubanye n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Kuri dukurikiye bwa mbere ushobora sabone ntuzongere gucika ukundi n'amakuru ndetse n'ibindi biganiro turashyikiriza ngaha. Hasta la vista.